Watukufu wahe ledji lahe Mkomori, wandru watukufu wahe ze lera 24 za bavu. Nyi wandru ikao ndo mridungao baadaye, ntsosa na salamu. Ohanyu dju nazi mwendeleeni, riwaswili harimwa ula wakati kawaida wahatru, ikao si uka si nanyi harimwa ya mipango yahatru, mipango ikao ye kawaida. Si humdjulizani ye zidjiriyo, ye hawa jimla idjiriyo harimwa ye ntsi yahatru. Ye makati ndanu wayo, makati ikao nyontsi pia nyi uka ma masuul amama usoni mwa yeze mipango zahatru zinu. Mipango ikao owendji waho Wakomori wadjau wo uridunga ana kwa ana ili wahashirishihe, ili wadjuwe ye zidjiriyo harimwa ye ntsi yahatru. Mwezi baanda ya mwezi, baanda ya wananyasi ikao haurambe mwezi na ntsihu zindji, baanda ya wananyasi haurambe owana Wakomori wakaufanya e manifestation yahao harimwa ha daraja yahe ze voti za Komori. E makati yanu baanda ya wafanya mwezi na ntsihu harimwa ye garde à vue, yaani usoni mwa mihononi mwahe ye gendarmerie. Ye makati yanu ha amri yahe Farantsa, un conseiller militaire qui se trouve actuellement à la gendarmerie ya Moroni, ha amrisha apvo nge wananyasi wanu watolwa haurambe wasisiwa mbeli za mahakama ili wende wapvitsiwa harimwa ndzia za mahakama. Na ngaridjo kana ye makati yanu wane washililiwa owendjini hao waheziwa ho daha dju, baadhwi yahao wapvehwa harimwa ele daho lahe, harimwa emalaho yahe prison, haswatan ngapvo wahisa wa transféré wa iho Mde harimwa e prison ya Mde. Mahalani ikao ye kisharia kedjaka ulazimu ike wapvehwa iho haukana raha ye prison iyo kaitsi prison ya ulahiki ma prisonniers. Inde mana ikao ngarilahikiyo ngarambao ya ukana ye makati ndanu wayo zaidi ya wandru 11 harimwa behewa la Mde, nana wadjau 13 harimwa maison d'arrêt, quatre ikao wadjoka ikao ngwao harimwa ye santé militaire, nana wadjau wanane waheziwa Itsundzu, nana mfukare Kandaani. Le suala ikao yepaswao apvo nge ngaritoao information ikao yuhisa ikantsi nasi ngarambao kana si karidovura kasumba, si karidovura kasumba. Ngaridjo udja haukana, ngamdjo kana ye makati yanu, wangalizi watukufu wahe ledji lahe Mkomori, karitsu tsanganya ndrongo zindji. Karitsu tsanganya ndrongo zindji leo inu, haukana rimwambia na ukana nge paswao apvo nge ridwe henda nahiya, nahiya. Ngaridjo kana yeze information ngazidjao nahiya, nahiya, ye makati ndanu wayo, haukana ngapvo trenderende harimwa ye safari inu. Ye safari inu ngapvo trenderende, haswatan nda harimwa ele jeshi, haswatan ndo mharubati wahisa wandjia ye makati ndanu wayo harimwa ye gendarmerie ya Moroni, harimwa le jeshi, nana mbihanyo mwindji ikao uhisa undjia na sontsi pia, rimwambia na kana sontsi pia ngasi madhwamana harimwa yele suala linu. Nge paswao kabla yahe le 26 mai, kabla yahe le 26 mai, nge lazimu Mohamed Daoud yadjikubali ya paro hakiki ya arrêtéwa. Iyo miongoni mwa ye mitwalaa ikao ngiyo na ye sirikali ye makati yanu. Kabla yahe le 26 mai, nge paswao Mohamed Daoud yadjikubali ya paro hakiki ya arrêtéwa. Sha hunu ngapvo le suala ya ukana ngwariao ye sirikali, ngwao harimwa mitwalaa namna hindrini wadjoka u arrêté Mohamed Daoud yadjikubali ya paro hakiki, pour éviter l'embrasement yahe manifestation yadjoka ya harimwa omdji wa Undroni. Sha hunu wadjau ngwandzao Mohamed Daoud yadjikubali ya paro hakiki yake mhuu wahe ye opposition, sha hunu wadjau ye CRC pvao waharaya haukana ngwandzao absolument nge paswao Mwinyi Baraka wa Said Soilihi ndo yarenge ye shehitswa shahe ye opposition. Ndrongo ikao rimwambiani haukana ye veille yahe le 26, yahe investiture ya rais Colonel Azali Assoumani le 26 mai, ye veille yahe 26 mai, nge paswao apvo nge Lukman wa Azali Assoumani ya porter serment en tant que mhuu wahe le jeshi, yaani chef d'état-major. Sha hunu wadjau Colonel Takfin ahisa ngusinyisiwaye aridjaliya haukana baanda ya hasa harumilwa ni Colonel Azali Assoumani. nge paswao, apvo nge ngapvo mitwalaa ya ukana nge lazimuo, apvo nge yendesiwa na ntsi, ndapvala pvaho Wandzuwani nge lazimuo Colonel Takfin yende na ntsi ipvo, ha ukana ye mission yahahe yisa iwaswili yapvo ikao ndo wakahandza ye makati yanu. Inde mana ikao Colonel Azali Assoumani hatartibisha ze tartibu zahe pia ili yajulize o wandru wanu, ili yarumie o wandru wanu. Haisa hawarumia, yikale suala la lieutenant, haurambe commandant, haurambe colonel, commandant Chanfiu, nana wadjau hau lieutenant Husseini, sha ngapvo le suala ya ukana kena udjua ukiri ye mhuu wahe brigade ya Moroni, yakaye Mngazidja, wa Ngazidja, yakaye Mngazidja, halafu tsena ye mhuu wahe gendarmerie, commandant de la gendarmerie, yakaye Mngazidja. Inde mana ikao wandjia muharibati, ha ukana Azali zila ramwambiani pvanu, ha ukana ngwandzo yafanye, ani ngwandzo yafanye aménagement. Ngwandzo ya aménager le jeshi, ahisa handjia harimwa wo nkade wahahe, ha ukana nge paswao, apvo nge Takfin yende na ntsi, nana ma officier wendji wende na ntsi. Yapvo ngwa harumwa tartibu ya utsaha Mndzuwani hau Mmwali wamnike ye commandant wahe ye gendarmerie. Sha nge paswao ike ye commandant wa gendarmerie udjo kaonomiwa apvo ike yake lashbot ye makati ndanu wayo. Inde mana ikao ze tartibu ne ze biswara zifanyilwao no wandru wanu, haina zidjokaziwa, haina zidjokaziwa mdzinga dju na haina zidjo, wadjo kantsi wazifikiri. Nge paswao apvo nge wazire mabamba ye makati ndanu wayo. Yapvo ngarimwambiano ukana ila avion ikao Colonel Azali Assoumani haika hazimwa yo ni Abu Dhabi. Ye daula ya Farantsa waizia itsike ntsi harumwa ye ntsi yahayo, ila nde mana ikao Azali kadjahundra ye bahati ya uredjei haurambe ya hudja harumwa omonano wakao lazimu uke Bruxelles. Sha le 24. Nge paswao apvo nge le 24, ya ibali ye hwenda Abu Dhabi, ngapvo ye trende rende ha ukana hulawana no windji wa taxe ne ze charge ikao Azali kadjashindo zilipva harumwa ye avion inu, ngedjo kiri ya ipashiye yende Abu Dhabi, sha ho redjei yarenge Ethiopian Airline hau ye Kenya Airline, Kenya Airline, ha ukana holiho ndao trop c'est trop. Eza nyumeni ndziro harumwa ye ntsi yahatru riredjei harumwa wakati wahe ye koloni ha ukana harumwa ye gendarmerie ya Moroni ha bahati mbi maskini ye ntsi yahatru. Anfwani ngarendao na hundra bahati mbi ye makati yanu ha ukana un conseiller militaire ikao ndo yaka Mayotte, un militaire français, makati yanu, yende uliyo harumwa ye gendarmerie ya Undroni. Haka wafanyisa formation, e namna ya ugérer, e namna ya uhukumu ma mineurs, sha hunu e makati yanu, baanda yande conseiller yakaya wakati wa Mohamed Daoud, adjikubalia paro hakiki, en tant que ministre de l'Intérieur, ikao, wo ndo waka uconseiller ze crimes zindji zaka pvontsi dju, wo ndo waka ucommanditer wadjau ye assassinat ya commandant Faisal, nana Mutu, major Mutu, nana wacommanditer crimes zindji, leo inu, baanda ya ahisa harumilwa commandant, haurambe colonel Takfin, ye uaminifu wa Takfin uhisa urohwa ye makati yanu, ngena conseiller militaire Mfarantsa, nge yapvo yo ndo humbililio, na yende yaka u insister, o wandru ikao ndo waka waretewa, wahukumlwa, waheziwa ho daha dju, illégalement, ye makati ndanu wayo. Wanga watukufu wahe le dji la M Comores, mwambiano ukana na mdo partager eze émissions zahatru zinu, sha wadjau mdo zi couvrir ha uzitia yeze j'aime na utia ze cœur, ili rishinde ha ukana wandru wanu waka ufikiri ya ukana izo wakentsi yo wazambao, waka ufikiri ya ukana karitsina hata dzitso harumwa le suala linu. Dakika ndzima, dakika ndzima. Dakika ndzima. Dakika ndzima. Waka ufikiri ya ukana zindri zambao, suala apvo nge ngaridjuzisao, comment le jeshi la Comores, ikao wamba ukana wasomo harumwa yeze likoli nkuu, wamba ukana ngwaona expérience, wamba ukana ngwao ma indépendants, wamba ukana wadjikimu jeshi la urenga ze dhwamana zahao harumwa wakati ya mada unu, wadjao wakomande wao, waredjeiyo wakati wahe ye mkolo, waredjeiyo wakati wahe mkolo ikao ndo waka uruma ye gendarmerie. Makati ya mada yanu, makati ya mada yanu, ngaridjuwao ya ukana ye ntsi yahatru ye gendarmerie inu mbawa ikao ikreyelwa o wakati wahe ye mkolo, ili hwendesa eza lazimu. Sha hunu hama riredjeyi, baanda riono ye mzungu hakana dzitso harumwa intérieur, ndrongoo ikao kazidjadjudjuwa udjiri harumwa ye ntsi inu. Sha leo tsena gendarmerie ya Moroni wahisa ye Farantsa ngwaona ingérence harumwa le jeshi lahatru, horo harumwa ye gendarmerie yahatru. Wanazidjana ikao ndo waka warengwa otage, hau warengwa otage randzi pvala hata pvasa inu, hama Wakomori wahisa wawadiwaza. Koma Wakomori wadjoka udiwaza o wananyasi, koma ye Mkomori yadjoka udiwaza ye mwana Mkomori yakauwania ye haki yahahe, yakauwania, yakahandza yadafi ze haki zahe ye Mkomori ye makati ndanwayo. Namnadje si Wakomori ridjoka ukubali hata mpaka ndapvo? Namnadje yele jeshi la Komori ikao wadjoka udjikubali, wake ma minimisés, wake ma mépris, waka udjumwa umépriséwa ni Colonel Azali Assoumani ye makati ndanwayo? Eba pvanu Colonel Takfin, ikao Azali hakahandza mwana Mndzuwani yamrumiye, Azali hakahandza mwana Mndzuwani yangamize Ndzuwani, Azali hakahandza mwana Mndzuwani yende yatimizi Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Azali hakahandza mwana Mndzuwani yamnike dhwamana ya gendarmerie ili maudu eze lawama zidje zikaye zahe ye gendarmerie. Rika rimwambiyani ya ukana mengoni mwe shiwara share wajuzi baina ya Azali Assoumani na Sufai Djihadi na Colonel, na commandant Shamfiu na baadhwi ya madhwamana ma officiers, ndo uka wahundre tartibu wa arrêter ha haraka ma officiers wahe le siwa la Ndzuwani. Ikao chose faite makati ndanwayo wandiso arrêtéwa, sha hunu wadjau Takfin ahisa nge lazimuo yasunzusiwa yende na ntsi, yatolwa harumwa ze dhwamana zahahe. Na eka ndo handza yende kinyume, yapvo ngudjuwe zimlindao ha ukana eza hundra Colonel Ibrahim Salim, ancien chef d'état-major adjoint, eza hundra Bapale, eza hundra ma militaires wendji wa Ndzuwani, ikao Takfin haka au courant neza kawahundra nge pasi wao azimhundre. Ye veille Azali ha préparer ze ndrongoo zahe pia, ha ukana ye veille ya investiture yahahe, nge pasi wao ye mwana hahe ya porter serment, Lukman Azali wa Assoumani, yarenge ze dhwamana zahe yele jeshi la Komori. Sha hunu wadjau, kabla yahe le 26 mai, kabla yahe le 26 mai, o mtwalaa ikao ndo wahisa watwalia kulawana no uthubitifu sarilo nuwo, kabla yahe le 26 mai nge pasi wao Mohamed Daoud yadjikubali yaparwa kiki ya arrêtéwa. Sha ngu arrêtéwa koma, e namnadje wadjoka maîtriser situation. Nde mana ikao ye makati yanu, yele fitna lindji lendjeza harumwa o mdji wa Undroni, nana ye ma lieutenant wa Mohamed Daoud yadjikubali yaparwa kiki, e makati yanu wametewa à l'écoute, ndo, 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 ngwadjo handisa arrestation. Ngwadjo handisa arrestation zindji, ili wandru wapvweze mvuho kana holiho ndao, ngwambao yakana waye she Mohamed Daoud yadjikubali yaparwa kiki ndadjo shinda. Haina wakati yadjo arrêtéwa, mkinishiha pvwake embrasement harumwa wo mdji wa ezi. Sha hunu wadjau, ngwandzo wahundre tartibu wamnike dhwamana wahe ye opposition, sha hunu ye CRC tsena, warudi wamba ukana, asha kayiri, rinike Mwinyi Baraka wa Said Soilihi. Wamnike Mwinyi Baraka wa Said Soilihi ili pvao wende harumwa yele suala lahao linu. Nde mana ikao sisi mu'min, sisi mu'mini ngasi pvanu ha udjuliza o Wakomori. Sisi mu'mini ngasi pvanu ha ushahidiziza ezandzao zidje ye makati yanu. À qui le tour, ndopvi ye tour yahe imlindao ye makati ndanwayo, harumwa wakati ikao rihisa rigabili msafara mdziro. Eba ye conseiller militaire, yawe ma conseillers militaires walio harumwa ye gendarmerie, ikao pvasa inu wo ndo wa commandeo ye gendarmerie ya Moroni, hadhir mwa Lukman wa Azali Assoumani. Eba le shawiri laho wandru wanu ngilo na hairi na ye sirikali, ngilo na hairi ne raisi, eba yezidjiriyo harumwa ye ntsi yahatru ye makati ndanwayo. Enyi Wakomori ikao ndo mwaka udai ze haki zahanyu djana, enyi ma leaders politiques mwaka udai ze haki zahanyu djana, ikao leo inu wafanyilwa mahakama ya masakala ya ndrabo, o wana wa Komori ikao ndo waka warêtewa harumwa yeze voti zila, harumwa ye manifestation, wahisa waheziwa, wanyisiwa harumwa ye malaho mbali na mbali ya kipirizo, harumwa iduku ikao hama o Wakomori wawaturuku, hama o Wakomori wawatrahi, hama ye ma leaders politiques ikao ndo waka uwaniwa wawatrahi makati ndanu wayo haukana, hama wasacrifier o wana wao, wangalia ndrongoo zindrwadjina. Ye responsabilité, e utundo wana wao ndopvi, e uwangaliyo ndopvi, e shahula uwapvesho ndopvi, e mahakama, e mahakimu ya warenge wana wao ndopvi, ye maudu yaho wana wao, neze fami zahao, ye maudu hindri. Ngaridjo udjuwa ribe matso harumwa suala hama ndalinu, eba nyi ma leader politique, ngamdjo udjuwa mbe matso, ritsoka djumwa utsudwamba ukana, yapvo basi, apvo ba izo zipviri, eba pvanu ezihundrao Désiré. Ezihundrao, eba pvanu inu ngetriyao nvu maudu nyi ma leader politique, ndje muhundre wandru wa mwanieni, au nyi maraiya. Wo mdazo mle ulo ne maraiya, djumwa owana ikao wazingaro hauwaniya ye haki, hauwaniya, hautsaha état de droit, hautsaha yezi ya haki, hautsaha o udhulumifu ulawe. Eba wana wanu leo wahisa wagamatilwa, ngasina zaidi ya mwezi ikao garde à vue i dépassé mwezi wa nusu hau mwezi na ntsihu. Wana wanu hama, inamna sisi ridjo hamba mu'min. Sisi mu'min. Hama wandru watoa fidia, wandru watukufu wahe le djila ya Mkomori. Nyi wandru mdjihundrao harumwa ize ntsi za kistaarabu. Nyi majirani wa Nicolas Sarkozy. Nyi majirani wa Nicolas Sarkozy randzi ndayiho Neuilly-sur-Marne. Ikao, iwo ndo mraya wa kistaarabu wa Nicolas Sarkozy. Nyi wandru mdjihundrao harumwa ze Élysée. Nyi wandru mdjihundrao harumwa Sada Pwani. Nyi wandru mdjihundrao Moroni Maluka. Eba pvanu owana wa Komori ikao ndo wahisa wagamatilwa ne mahakama. Ikao kapvatsi dhambi owana wanu walifanya. Sha ndo ukana hari wamba karidja kubali o udhulumifu, karidja kubali ye haki yahatru, karidja kubali ze voix zahatru zitolwa fidia. Ngaridjo udja harumwa le suala la Mohamed Daoud adjikubali aparwa Kiki, harumwa o mpango wahatru wa maudu. Ndro ridje rihentsi, nane ze taratibu ikao ndo zapangwa, nane zapangwa zandzo zifanyishihe makati ndanu wayo, sha hunu, o usiku wa leo ngaridjo concentreo harumwa ye ajali ndziro yahundra le jeshi, harumwa wo udziro, nana wo umani mdziro intérieurement ulio harumwa le jeshi, ikao ye makati yanu, o wandru ikao ndo wakantsi pvanu pia muwaonao. Ils sont tous sous les ordres de Loukman Azali Assoumani. Ikao, wanu wontsi pia, baadhwi yahao wanu promotion ya Azali. Wanu promotion wa Azali, leo inu ngwao sous les ordres de Loukman. Wandru wanu leo Azali hadja hawatsaha yawateze sheri. Hawatsaha yawateze sheri. Djumwa izo ikao ndo yawafanyiyao, hauwabesheya. Dakika. Hauwabesheya ye mwana hahe, yende yawateze sheri. Azali hahisa ha cible windji wa ma officiers. Ikao ngwelewo ukana mkinishiha wanu wa révolte. Ema officiers wao ngwao sous le viseur ya Colonel Azali Assoumani. E sha hatru sisi mu'min. Sha hatru sisi mu'mini, ndo hamba, ndo ushahidiziza djumwa yezidjiriyo, ndapvala ridongo mwambiani ukana, yeza hatru nale zingarambao. Eza hatru nale zingarambao, sha holwa hindru, zotsi masihara. Eza hatru nale zingarambao, sha hodjuliziwa, zotsi masihara, eza hatru nale zi ngarizitamkao, sha hunu. Eba leo hukana djana, ministère de l'Intérieur, avoir un conseiller militaire français de l'ancienne colonie. Eba leo gendarmerie yahe ntsi yahatru, wadja ngwaona conseiller militaire de l'ancienne colonie. Ye sécurité yahe yo ntsi ngiyo ndahu? Ye inu wadongo wamba ukana sisi pays souverain. Ye souveraineté yahe pays yahatru ngiyo ndahu? E maudu edjoka udjiri harumwa entsi yahatru. Eba pvanu, Azali, il fait ça. Il fait ça pour le bien de son fils. Jusqu'à quand Azali, il peut vendre notre pays pour le bien de ses enfants ? Jusqu'à quand les Comoriens vont accepter ? Jusqu'à quand l'armée comorienne, ils vont accepter d'être utilisés ? D'être utilisés pour le bien d'Azali et de sa famille, sa propre famille. Est-ce que c'est une armée républicaine ? Est-ce qu'ils sont là pour défendre vraiment la population ou bien ils sont là pour servir la famille d'Azali ? Et si demain, le pouvoir d'Azali est tombé, comment ces officiers qui sont là en train de servir Azali, comment ils vont se sentir ? Comment demain la justice va le juger ? Aujourd'hui, comme on est en train de dire et en train aussi de prévenir, parce que il y a un proverbe français qui a dit que vaut mieux prévenir que guérir. Et vous, le magistrat, vous, le juriste, le corps juridique, en commençant par le président de la Cour suprême, président de tribunal de grande instance, président wa e chambre de commerce djangu ndino, procureur général, procureur de la République, en venant jusqu'à ema magistrat. Mlio yapvo ikao vous travaillez pour le bien du gouvernement. Vous devrez être indépendant. Vous devrez être indépendant. Aujourd'hui, vous êtes là pour servir un pouvoir. Et si demain le pouvoir a changé, si demain le pouvoir a changé, parce que, bien évidemment, le pouvoir d'Azali ne peut pas être là éternellement. Tôt ou tard, il y aura une fin. Tôt ou tard, parce qu'on a vu beaucoup. On a vu beaucoup. Et si demain Azali il est parti ? Si demain Azali il est parti, il y a un nouveau gouvernement. La loi doit être faite par ceux à qui il s'applique. Et si demain, eze articles za kisharia ngazirumishihao contre vous, ngamdjo udja mwambe ukana pvanu, inu règlement de compte, ngamdjo udja mdje mwambe ukana pvala mwi exigewa. Est-ce que vous allez comprendre vraiment ya ukana c'est la loi ? Est-ce que vous allez comprendre ukana vous serez le premier à être jugé ? Parce que nyinyi nde mdjuwa sharia, nyinyi nde mwasome sharia, nyinyi nde mwaka lazimu mrumie sharia, mshirumao nayi. Mshirumao nayi. Maudu. Est-ce que pvanu ye trahison, ye trahison, ye trahison mwifanyao yapvo? Maudu. Eka tour yahanyu idja, ngamdjoka hwelewa. Est-ce que leo Azali ngudjuo ukana son fils, il a pas mérité eze gradi za cadeau yamnikao? Maudu eka pvwadja ezi yapvo. Maudu eka pvwadja ezi yapvo bo Azali. Ye mwana haho hahundrwa. Hauka pvanu mndru udjo dégradéwa. Pvanu c'est pas parce que ngom nommé général. C'est pas parce que ngom nommé lieutenant double. C'est pas parce que ngom nommé baishe tsidji maréchal. Mheze hata umkaze étoile. Sha yapvo yo maudu, yo maudu, yeka wo upepvo ukauha, yeka wo upepvo ukauha bo Lukmani, ndo djuwa, tant que izo tsi grade wa mérité. Tant que izo tsi grade wa mérité. Ngedjo uka hama ndo wakati mndru yahiba, mndru yadjuwa saisisewa ne mahakama. Haukana ngaridjuwa bo Lukman sitso ndo hamba, ya ukana, eze gradi zaho wanikwa izo, izo ce sont des diplômes achetés. Sisi muumini ngaridjuwao. Ngarizambao pvanu kudja paro zihana. Ngarizambao pvanu kudja paro zisomea zindru. On sait mimi ngamdjuo ya ukana hudja Farantsa pvanu. Huka ufanya formation pvanu. Hurate formation yaho. Saint-Cyr, hurate handani. Hudja pvanu, harumwa école de guerre, hurate. Huka uroha wende zaho Bushini, wende wahule papier. Yapvo iyo faux et usage de faux. Yo yo hambwa faux et usage de faux. Huhulu diplôme, falsification aussi des documents, des diplômes. Yapvo iyo maudu, rien que ça bo Lukman. Yo ngedjo hufunga, yihudégrade zila mbapvi za ndrabo mbaba haho yahunika. Parce que leo mbaba haho ngurarie sharia. Naam, mbaba haho nge yapvo nge rais. Yedjo mkinisha ukana baadhwi ya mamiliteri ngwariyao. Baadhwi ya mamiliteri ngwariyao watsidjo fungwa. Leo inu ngodharau mamiliteri, ma officier, walo yapvo randzi hale. Wasoma hanawe. Sha mbaba haho hadja nguhupuse wende. Bahi maudu, maudu eka pvwadja ezi ya za kweli, enamna Djayo Madesha Mfa djoka hukumlwa. Enamna procureur Junaid yadjoka urumilwe sharia. Enamna Ali Yamani yadjoka urumilwe sharia. Enamna Juge Omar yadjoka urumilwe sharia. Enamna Sheikh Salim ikao wende wa mwando yadjoka urumilwe sharia. Enamna légionnaire na wao pia wadjoka urumilwe sharia. Iyo nde namna pvaho bo Lukmani udjoka urumilwe sharia. Haukana uhundru diplôme wayihiba, wayihula. Hudja uhulu diplôme, hunu Farantsa ngasina zenyi shahidi, quitte même juzi. Wadja pvanu, Saint-Cyr pvanu, emakolegu waho washangaya. Haukana, waka wa mwe école de guerre warate, wo washangaya. Juzi waka wandja mwe, waka wafanya formation école de guerre. Washangaya ukana, comment ça se fait wadja hunu na apvo hudumiziwa, hurate hula. Yapvo mana rihwambiyao, ngarandzo uke conscient ya ukana ngarihudungao. Ngaridjuwao ndro. Yapvo maudu, eka pvwadja ezi yapvo bo Lukmani. Eka pvwadja ezi yapvo, mbaba ho na unome hata, edjumo marishali hindri. Tsidjida wapviho. Sha iyo, izo leo, ani, yo abus de pouvoir. Yo conflit d'intérêt, mbaba ho ngurengwa hunika. Djapvo yarenga yanika zuki waho. Djapvo yarenga yanika zuki waho. Sha ngo wandru wanu, ils ont fait combien d'années ? Ngodjuwa wandru wao, owindji ni hawo wapvira mwa ze likoli za mbaba ho. Kapvatsi militaire brillant ya braver ze échelle. Ulo yapvo, yatrende ya Colonel Rafik Abdallah. Ikao hatrende ya le jeshi lahe Afrika. Haka dhwamana hele jeshi la Afrika. Ngena e charisme, ne carrière, hasomo. Na djama ndaye, djama ndaye. Tsi nda wanu makoko, tsi nde ma officier makoko walo yapvo. Hauka pvanu ngapvo ma officier makoko, ridjuwa ukana wawo hazi yawo, ndawo na ministre de l'Intérieur, wawo ma officier makoko. Tsi ndawo. Tsi nda wanu medanizo madjanizo. Tsi nda wanu madjanizo madjanizo, sisi ngarambao ma militaires, des officiers. Avec tout le respect que je le dois, le colonel Rafik Abdallah ha braver ze échelle. Haukana hata harumwa le jeshi lahe Afrika, halitrendeya harumwa Afrika. Yapvo ngapvo hama ndawo, wana wasoma. Hunu mze waho, hadja harenge pouvoir yo ahunika. Ukana mze waho, ye kandza mndru mwendza ankili. Pvale mana kaufanya ze tartibu hata éliminer commandant Faiswali, hakauyelewa. Ya ukana commandant Faiswali, feu commandant Faiswali, kadjadjo kahakirisha ibwata shinu. Ila nde mana kahanda ze mbio ya muwe. Ila nde mana kahanda ze mbio ya muwe ili yatsidjo hubalila ze ndzia. Haina militaire mze waho yaelewa ukana, idjo kiri, yadja yazingamanya mwana hangu, hahundru tartibu, soit hambe à la retraite anticipée, ou bien hamdésarmer. Wadunga yapvo, hawaterroriser, wadunga yapvo, hawamenacer, wadunga yapvo, hawahulu ha mapesa. Hawahulu ha mapesa. Hawahulu ha mapesa pour votre bien. Sha inge pvalo swa djihad. Commandant Shamfiu. Ni ma militaire waparwa juzi. Wakahambilwa ni mbaba haho ya ukana, pvanu, rehisa ritwaliya. Pvanu, sikampara wani mwambieni ukana, ngamrengo ezi, ninike Lukmani mwana hangu. Ngamrenge chef d'état-major, ninike Lukmani. Enge pvale ma militaire wala. Enge pvale windji ni hawo, wala wandru wafanya école de guerre, wadjoka wadjibu mze waho yambe ukana, trop, c'est trop. Wadjoka mwambe ukana, non, karitsi tayari. Wadjoka mwambe ukana, ngaridjo walisa na mizinga pvanu, sha mwana hako katsudja rirume ha ukana, katsina ye daraja, katsina wo msomo, katsina ye ilmu. Katsina ye ilmu. Yo nde mana ikao, sisi mu'min, sisi mu'min, ngaramba ukana, ye makati yanu, randza apvo nge, ridjulize wa Komori, djumwa eza hisa zapangwa, harumwa le suala la Mohamed Daoud Djikibala parwa Kiki, na arrestation ipangwao, ngaridjo zidja usiku wa maudu, sha leo inu, ngaridjo bakisha harumwa le suala lahe owana ikao ndo warengwa mateka, ngasina zaidi ya mwezi pvanu na ntsihu, nana wadjau, le conseiller privé et conseiller militaire ikao makati yanu, nge iho gendarmerie ya Moroni, hau décider na ufanya, nana wadjau, Colonel Takfin, ahisa hatilwa harumwa idjahazi, ukana nge pasiwao ya sinyiswa ya ridjaliya, Azali ahisa hamrumia, nge lazimu apvo nge yende nantsi, na apvo sa zikantsi Takfini, ahisa ngondo zahe, ahisa ngondo zahe makati ndanu ayo, hunu, ikao pasiwa ike commandant, haurambe commandant Shamfiu, haurambe wadjau na mndru wa djina lieutenant, mndru wa djina ike ndo anikiwa, sha le suala, kena ukiri, ye mhuu wahe brigade ya Ngazidja, yake Mngazidja, Lukmani, pvahe, ye commandant wahe gendarmerie, yakaye Mngazidja, inde mene kao ngwendao mbio ngwatsahao, sha mndru ikao ndao Ndzuwani, hau Mmwali, wamnike ze dhwamana izo, Ili baanda ya Takfina isa harumilwa yende Nantes makati ndano ya mdjo. Pare mwanama Doriko randzi ndaiho Marseille, yadjitamke harumwa ompango wahatru unu, wale wenu, ha muhtaswar mufide makati ndano ayo, karina ufusa mtrobwa, sha ngaridjo amba kana le suala la Mohamed Daoud Djibala Parakiki. Djumwa ya arrestation ikao nde ipangwao ye makati yanu, ngaridjo idja osiku wa maudu, sha ngaridjo bakisha harumwa wananyasi ikao ndo wahisa wahezo magobani osiku wa leo inu. Eke mwanama Doriko hasa isi hasi harumwa avion, yapvo uliho raha mwananyasi Doriko. Kadjasi harumwa avion, ngaridjo tsaha mwananyasi Sagaf, ndaiho Marseille wiho wiho, eka isa hasi harumwa avion pvahe, rimnike omrongoo. Ka ngaridjo kana makati yanu wananyasi wadjihundrao Marseille, omraka utsi mwangu harumwa ze avion zahao, ngaridjo nike mwananyasi Sagaf rimwishiliye. Mwananyasi Sagaf pvahe ra kadjasi harumwa avion. Na wasani baada mwananyasi Sagaf kadjasi harumwa avion, ngaridjo tsaha mdzima miongoni mwa wananyasi ikao ndo waka waripara pvanu, riwanike omrongoo ili wadjitamke. Yapvo, mwananyasi haripara pvanu, haripara sha raha kadjarenga omrongoo, yapvo hata wadjo dorenga omrongoo, ngaridjo nika tonton omrongoo yadjitamke, hata wananyasi ikao ngamdjihundrao studio, ngamdjo renga, ngamdjo riredjeza ye liaison, hukana ye makati yanu ye liaison i kupeha, harumwa taratibu za kimatangazo. Wananyasi ikao ngamdjihundrao. Tonton uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ya fundi Badrudin. Habari za masihu, tonton? Narombe ze ndjema, Mwenyezi Mungu aripve ze ndjema, bo mnyao. Ah, tonton, wakati unu ze ndrongoo ngizo ndziro ukana redjeyi harumwa ila colonie, redjeyi harumwa ila colonie, makati ndanu ayo, ye gendarmerie ya Moroni, makati yanu, conseiller, ma conseillers militaires wazungu, ndo walona ye commande iho gendarmerie ya Moroni, wo ndo wa commandé o, sha wadjau, Colonel Takfin, haisa harumilwa ni commandant, ni président Azali, ye makati ndanu ayo, Colonel Takfin, haisa harumilwa ni Azali, nge paswao, yasinyiswe ya ridjaliya, ha faida yahe, ye mwana hahe, ye makati yanu, Lukman Azali Assoumani. Sha hunu wadjau, wala wanazioni ikao ndo waka waretewa mamujahidina wahe yentsi yahatru wakawania yeze haki, wahisa waheziwa ho magobani, baadhwi yahao wapvehwa Mde, baadhwi yahao Itsundzu, wala Kandani, wala ndo santé militaire, wala ndo polisi ya Moroni. Ye makati ndanu ayo tonton, mdru ngono hama, wana wanu wadiwaziwa namnadje, wana wanu wadjoka udiwaziwa namnadje, Azali yarumiyao le jeshi en faveur yahe famille yahahe no wana. Tonton, ngwano mrongoo. Eza mwando Mwenyezi Mungu utsodjowendeza, ili ahafadhi wandru, Mwenyezi Mungu adjaanlie wandru washinde waparise tsumu ya hairi ya salama idjo hafadhi wandru na mariziki mendji, Mwenyezi Mungu apvo Komori ne shari, ulo washodjo waume, sha ze ndrongoo nde namna iyo bo fundi Badrudini, huswana na emndru woyi, woyi mndru wa ndira ngu hale kiasi utosha, no wandru wahe ndo dawo wawo, no wazungu wawo. Enge apvo izo rombe ondoka, Mwenyezi Mungu apvitse kun fayakun ate mndru woyi, Mwenyezi Mungu, ba Mwenyezi Mungu nde muhuu, Mwenyezi Mungu nde muhuu, nde mbole, nde djodjuwa namna ya ushinda rende sha nyama sha pewu shinu, Mungu ashisise pvontsi ya uharaka, Mwenyezi Mungu adjaanlie ntsi redjeyi, wana, wane kaungwa dju wona haya, washekeze ze ntsi majirani, sha ze umndru uwo, wakantsi apvo ha faida zahe ne famille yahe, na ukaya yasaidie ze ntsi nyilo djine kaungi, ngizo pvadzima naye, na ndiyo nde mzungu, ukaya pare zila faida zadjo lazimu zifaye wana wa Komori, yarenge yarumie, yarumie, teze grillage mo baharini, no wana wa Komori watsishinde wenda na mba pvanu, enge apvo oyi, no adui, yarangu hale, intsi lelo, haka ntsi duwaze, hau wa Komori watsi duwaze, ye maraisi no wandru wa Komori pia watsoka ulwa pvadzima na Azali Assoumani ne mzungu. Enge apvo tsuwe ka lelo, hapva, baada ndo warongowa no rongowa, hapva hala mhare nuwa, uka waundo wandru yalo enao. Apvo, iza baki Mwenyezi Mungu waendo karike, djumo tsomba Mungu ngwadjele wala naziwani kawo, ndo wabaki masiwani, he masiwa yo djimlifu, Mnyezi Mungu ahafadhwi wandru, ula upeo wa rangu mwandoni ula wao, surtout neze violence, uka wandru wala, ngo ngamdjuwao ze twabia mbi kao, mamilitaire wala wakauzirenda, rangu makati iyo ntsudjo makati yoka ushinda, we maisi, sha rangu makati la wakawarenga, rangu le banda la Air Comores hula. Haina usiku na haina siku hararu wana watsoka usonywa. Hasibabu ka waviolewa, wafanywa twabia mbi, kapvadjaka hata namna ka wandru waka udjo urongowa. Enge awe ka twabia mbi ngwama ndizo, wo ihaziredjeza Komori. Mnyezi Mungu namhatimisheni arami yahe ba, izo zilingana naye, inu adui ndziro keso tosha. Inu adui ya kweli, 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 kweli. Apvo ndo uka wandru wake mu misirini, haina wandru wadjo djeiliwa, rike djumwa homba Mungu, Mnyezi Mungu aritoleshe nyame ndziro shinu, ha uharaka, tsena Mnyezi Mungu natso shihatimisha. Hadaho, yene famiya yeno wana, na haina wandru walo karibu nao, ngwadje ileze maiti zindji, ye mdru yazidjirisiza hole maprezida, udjo wandru ya watapirizo bure, udje wo wana ya rulili yawo, Mnyezi Mungu amwereze maiti zo, hodji mlifwa hazo, yeni famiya heno wana, na haina mdru ulo karibu naye, ha uharaka kangwa pvendze, na mwezi mtukufu ridjo rugabili unu. Baba mdru pvanu ya lazimu wa Komori wodji mlifu, rike djumwa tsomba. Tonton, sha mdru ngono, tonton, mdru ngono hama ye makati yanu, ani Azali hachililia ye ntsi ngedjenda oro, mdru ngono hama, apariya Azali, sha hata ye maraya wao, pvanu hata le jeshi, nge pvanu, qu'est-ce qu'Azali a fait ? Ani, qu'est-ce que le Comore a fait au bon Dieu ? Ba hata ye mamilitaire, kapvatsi mdru djirande konti, ani kapvatsi hata djanibu itsoko yontsi djirande konti, tonton. Mbo fundi Badrudini, mdru lipa mroho wa Komori wodjo tsaha wadjitamke sha ngwelewa, uka pvanu Azali, haina mwana yadjoka na akili hau yaelewao yatulila yasoma, harulili yaye, wala mamilitaire wadjoshinda wawanile mbapvi wake pvadzima ne maraya. Utsidjuwa zo kawo yarifanya ukriminel mdziro, makati lahe Mayahudi wale, mabongenari wale, wala wana wakama, wakusudi wa kweli, hadja hafanya ze kuzila, hafanya upitikili ula, wanatru wala waulwa piya. Na wala fahamu be pvanu ntsi ya Komori ila wandru watogohi, rikana mamilitaire, rikana mashujaa, ne adui wa mwando de le kafiri linu, wa Mnyezi Mungu adjo lihatimisha haraka, utsidjuwa ze bo fundi Badrudini bela, kweli halesha, Azali yarwa hitswa, oyarwa hitswa hakika, idje para hanatsuwo tsena nde namna inu iyo, ze kuza za nyipewu ya rulila haina mdru ya djwandza ya saidiye masiwa Komori. Tsongalia feri, mimi tsohelezo ka mimi ana la hakika, mimi ntsoba ndugu za ndrabo, sha mi ntsi swiri, uka fundi Sambi ngena mo, mimi ntsi swiri. Mimi ntsi swiri bo fundi Badrudini, ndo ka ndo omba Mungu, Mnyezi Mungu amhafadhwi, ha? Mnyezi Mungu amtowe harumwa ze nyiso ngefu ikao nde mdru ya mtiyazo, sha mimi ala la hakika, mwengoni mwe maadui madziro ya entsi ya Komori, sha ikililo ola o mwando, ikililo la mwando, ritsidjuwa ze wa Komori, ila adui ndziro, ope wadjiri unu piya hasibabu ya ikililo, na Mnyezi Mungu kudjo mhatimisha, Mnyezi Mungu amweremba nde ndziro, ikao Tonton, kurantsi bele, ena mbaro Mungu tuta ikililo bwari, pvanu ikililo arende, no zino sila zifa, tonton. Kurantsi ena mbaro Mungu tuta ikililo bwari, no djuza rongowa, amba naridjuwe. Bo fundi Badrudi, angalia ye hazi fundi Sambi yefanya, na ila namna ya sendilwa na wandru waka pvondze, hasibabu yo kadja libere Ndzuwani. Yadje tsena yarudi yatsanganye wa Komori, yashinde yafanye taratibu hata le djindru la pewu lila, hau le daba la shina mna lila lidja liheziwa, wo ikililo. Hau tsaha yalatsa ze taabu. Wo inde yadja yabwe ndziya, ya zindru za shina mna zindza ndziya, wo yadjoka kadjasoma, katsina mbano ngazidjuwao, hadja kubale zindru za shina mna zindzi mbaibu, warenge ze place. Angalia mfera mandi yo bo fundi Badrudini nde mana na boke mrola, hatsanga mtsango mdziro sha Mnyezi Mungu djo mlipva dziro uka, mwengoni mwe ze maiti zaridjili ya rwema, emasiwa Komori, ye mrola hatsanga, na Mnyezi Mungu kudjo mlipva zo ha uharaka, yena haina pvahanu yatsanganya damu. Haina ze maiti zadjiri rangu ya saboti Azali yarenge dhwamana, hata helelo inu. Yatsanga mtsango wo Mnyezi Mungu kudjo mwereyazo, yene famiyi yahe Mnyezi Mungu atso muhatimisha adaho. Ho handza heri bila lamina. Insha Allahu Taala, ye, akaula hatsanga mtsango muu. Mnyezi Mungu amwerewa nekao haina mdru djo mwangalia, ngutso djo nokaya na madjakwe, hau yaone zinyama za pewu. Ho handza heri bila lamina. Tonton, epvanu wanazioni waretewa ikao waka harumwa manif yanu, Wakofika pvala, wakofika pvala ngwawaniyao le twaifa, ngwawaniyao e maraiya, ngwawaniyao wandru. Ani, tsi nde maraiya, tsi ndo wandru wa siasa, hama wana wanu hama wadiwaziwa. Eba, wana wanu ngwaenshio dje, haukana sisi rifanye mbapvi raka ushinda, si muumini. Eba, aba wana wanu ngwaenshio dje, yaba e conséquence nge lazimuo, nge pasiwao e conséquence aba yiye wandru zao, eba nu, e ila solidarité, eba pvanu, ani, mndru katsuelewa, tonton, eba pvanu, e Komori mndru kaiwaniadje, naam. Komori bo fundi Badrudini wa, uvango kwa zima ne, no wadzadze hawo wanazi wana waona Mwenyezi Mungu udjo wahafadhisha. Ye wa Komori ngadjuka udjitamkadje nongo tsiwo lelo, lelo inu tsa ngorongo kaya, yala wala wandru ikao ndo waka uka pvadzima ne le kafiri linu, welimine wala mazuki wawo, no wababa hawo, no wabaya hawo tsa waredjeziwa, warenge ze dhwamana. Ye baba, wandru kwadjuka udjitamkadje. Uyi wandru indziro bo fundi Badrudini, pvanu wandru wadjotsaha wake pvadzima, wake pvadzima wadjitamke, wafanye taratibu warendedjize. Sha, yaani wadjoka udjitamkadje, nongo wono tsawo, wa udo wanazi, wana madjeli, kadja wasikinya, bo fundi Badrudi. Badi nde pvanu naho lezo ka pvanu mgatsi ngodjipaswa zitswa bure, yewo imri ho heya, yadja udoka, tsi mali ntsashi, ye hantsi wa harumwa ze banki, na izo misaada yalawa pvondze, rasikiniwa, o wana uka waketsi tranquille, radja rawaswa lopitali yahisa, yavolwa ze lakile yamba ne wolese pvontsi, yawaswa izini, yambe zindru izo zitsirumishihe wana wa Komori hata, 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 ya wandru wadja watsahwa gashi, yamba zitsifaiwa, ya ubaba mndru hama ndo bo fundi Badrudini ngari djipaso djitara mbeli, iyo wandru indziro, iyo kapvatsi wandru indziro watrende ze ndrongo, engeri djera be haina mwana ikao, ilazimu afaye masiwa Komori, yampashe hitswa. No ile mwana hahe ne famiyi yahe wahundre ze nafasi zao, sha ho handza heri belala mina. We haina mwana Mkomori djo swali na tsodomba ze dua, Mwenyezi Mungu amhatimishe hadaho, ye ne famiyi yahe no wana, na haina mndru ulo karibu naye ho handza heri belala mina. Surtout be ze maiti. Ye mndru yaze hantsi ze masiwa Komori ho djimlifu. Mwenyezi Mungu namlipve zo haina usiku dja lelo, ye ne famiyi yahe no wana. Haina mndru djo swali, haina mndru djo djailiwa, na tsodomba ze dua, Mwenyezi Mungu amhatimishe hadaho, ye ne famiyi yahe no wana, na haina mndru alo karibu naye, na haina mndru amungao mhono. Ba inu hadu indziro, inu idhulumu, idhulumu wana wadjo rifai, hawapvwezi tswa, idje dhulumu wana wa baba waho wana, walazimu wafai, wala nazi wana hawapvwezi tswa, haka pvadzima ne makafiri wala wapvwezi tswa, hadja hadhulumu zila amali, yalazimu zifayo wadjuhu, hamba zitsifayo wandru, tsuwo, wana tsa watsambala ngwa, hata tsa yo apvaha, watulwa magiriyaji, watulwa ze radari, wana wadulwa piyo baharini. Ye baba bo fundi Badrudini ngadjoka amba ndrongo liza. Tonton, colonel Takfini, haisa harumilwa ni Azali, ye makati yanu Azali hasa hamshani ngwandzo yamshase. Hamba nguwadja papier toilette, ngwandzo yamjete pvontsi, ikao Azali apvasa inu, Takfini nge bidi nende zahe, nana maofisi wa Ndzuwani lazimu waretewa, baanda wasandiso arrêté makati ndanu hayo. Pvanu, raha wa Ndzuwani kwadjaelewa stratégie ya Azali. Haurani, tsi Takfini waye she, ele jeshi wilo, raha kwadjaelewa, o wandru wadunga Azali, raha kwatsuelewa, hukana, ye mana Takfini yashase wao, ndapvo ya ukana, ye mwana Azali ado andza ke shefu wahahe na wende shefu ya mwana Azali, hakandza, yado ruma Takfini, yado gérer Takfini hambano, ye makati yanu Azali ngumsundzuso yamtowe yatre mndru hadjiha amri. Pvanu, le jeshi la Komori, hau wa Ndzuwani ngwafikiri namnadje, tonton? Mizo nadjo mbeyo wana wa shindzuwani, Mwenyezi Mungu ngudjo walipve za hairi, Mungu awapve subira, Mwenyezi Mungu awapve fikira ndjema, washinde ba wowo, wendo tunda na hakika kare ndo tunda. Wala mwangoni mwa wanadamu ika wowo wendji, ha? Wakaudungiya ndrongo za militaire. Ika mlazimu washinde wapare hikima, waono ka ze famiyi zao piya zitrilwa prison zindji, hata ngapvo nyumba zindji Ndzuwani zatrilwa, zatsobalwa, balwa, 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 hasibabu ze famiyi zindji zifiyo baharini, ze famiyi zindji zitrilwa prison bure, ika mlazimu waelewe wafanye taratibu namna ikao, ngwadjo shinda welimine le kafiri linu, watsilireme kotsi tsena, awa pvatsu wedja tolwa apvo. Apvo toujours ngwedo yake mwandziani ya dore male kotsi na djo adja, djembe djina ola yani za pwa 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 tarandwa do, dunga markabu wahenda, djo ola tso adja fanya kampanya takati na tabanu ya rewa. Ege awe zo nadjo mbeyo wana wa shindzuwani, wafanye taratibu, hauka wasomo. Pvanu ze ndrongo zabaki pvanu apvaha zinu ndrongo za lazimu zirumilwa zombo za militaire. Wowo ngo ukaribu ne shenyama shinu. Kwaka radhi waka welewa, izo rirongoa, pvanu ba pvanu si karitsu yenga fulani au fulani, sha si pvanu karitsi nguhandza wala nazi wana wamba wabaki, ike waribaki ya warifai, itsi tsamba wandru wabaki Komori, harumwa Komori ojimbifu. Tonton, nde Samia Azali ni wandru walo zingarante, nao, zingarante nde groupe ya wedzi wa. Zingarante ni randzi tonton, haukana, mama Tuma Azali, tsoye ya ripare makati. Mama Tuma Azali, ripare zile bobini, salam alaikum. Alaikum salam. Baraza masi mama Azali. Mama Azali, za leo ngizo ndziro, haukana, wala wanazuwana ikao ndo waka waretewa, harumwa yeze voti, ye makati yanu, wahisa wahezi oda hadju, windjini hao, ngo Mde, Kandani, Itsundzu, Santé Militaire, wahezi wa. Sha hunu, harumwa le jeshi lahatru gendarmerie, des conseillers militaires français, ndo walio harumwa gendarmerie, walio na ingérence yapvo, warulewe makati danu wayo. Hunu, Colonel Takfin, ahisa harumilwa dja torchon, papier toilette ni Colonel Azali Assoumani, ahisa ngusundusiwa ha faida ya Lukman wa Azali Assoumani. Mama Tuma Azali, ye veille ya investiture ya Azali, nge paswao Lukman wa Azali ya porter serment en tant que mhuu wahe le jeshi ye makati yanu. Yapvo mze wahe ngudjo uka husoni en tant que président, Lukman Azali Assoumani, yake ho dingoni en tant que chef d'état-major. Qu'est-ce que le Comore a fait le bon Dieu ? Mama Azali. Assalamu alaikum, watukufu wanama mrishiliyao. Alaikum salam. Kutoka ya, ngarifereshao, wo Takfini uwo kaya, rimferesha, mana ha mérité ezi mhundrao. Ah, Mama Azali quand même, ngomferesheyo, ngomferesheyo namna ya rendwa tsi hindru, Mama Azali quand même. Zinu tsi pia wazitsaha, wandru wanu wazitsaha, wadjo udja yapvo wakubali ze batani zinu pia zifanyiwa, wandru warengwa, waridicilisewa, waulwawa, watorturewa, wakazwa ndrabo, wakantsi yapvo wakubali yo, gendarmerie yo, ngapvo pveha wandru maduhazi, wedja wetaabishiwa, no wedaza. Bahi leo chacun son tour, eka haisa warumia haisa, ngudjo walatsa djashi fond. Indo mahala risikitiha majeshi wa walo yao, ma haut gradé walo yao, watso réagisse, ukaya leo ngu Lukmani, ngudjo warwari yezitswa ya, yende, ya warende hama, wana watiti ya dowa ni kabongo wetsonza. Ino affaire hindri Assoumani Azali, kweli, wandru wahusingiza, wamba kaye mfaume doyi, mfaume doyi, neze kufuru zitsindao, ne madharau yafanyao, ukiya kutsina mndru mstehiyo, kutsina kawayi ha mérité hadzinu, kutsina kawayi hasome hadzinu. Sha ngorengo kari we inde famille, we inde mwana, uwatrendeze usoni, kutsona kabu ngazo guerre civile. Ya ufanya kabo Lukmani mtoto kantsi yabo ya ditsena ya torture wazee wahe, wadjomba wahe, wanashe wahe. Halafu wandru watsodaza hata jusqu'à où ? Ngamdjo ufanya nyi gange, haumbaza ndru hanyu, haumshangaza wandru wana hata ndahu. Assoumani Azali ngofanyo nayi, na ngodjironda zimbi, parce que ngwaziona huwawo, wahise nayi, wapvulwe zitswa ha mdzima mdzima. Nano wana wawo malaba, parce que kedja lazimu wafanye izo, ika ulazimu wakedjwa na Ahmed Abdallah, wake sage. Ha ? E peuple, e pvanu le uko ebo peuple, ngamtsidjo kantsi yapvo, mdje mrendehe warumwa. Ha mwanadamu utso msikiniani, ha mwanadamu utso mstehini, ha mwanadamu utso na hata mba mwa imani ukaya, we mwanadamu hama ndami, na ni msikini, haona nangaliye ntsi. Sha bahi, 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 bahi. Madharau, kana ntsonike famille yangu, we ndje ni mnome président, we ni mnome tsidjindrini, we ni mnome tsidjindrini. Yanu maesha hindri bo wa Komori. Iwanu wadzadze ho wana wanu ngwao dahu, izo ndizo tsungo hamba, nganyi dahu bo wadzadze. Izo ndizo ridjuzisao mama Azali, izo ndizo ridjuzisao, be wana si wana wanu, e mara ngiyangu wa dahu. E wala wamba ukana na mdje hunu, eka mtrendeza ridjo mdungani. O wananyao walo Moroni waretewa, ye mara ngiyangu wa dahu, ye ma leader politique. Ikao, wandru waka uka sibabu wana wanu waretewa, hauka wandru watuka wa mitankozi handani. Hauka ingi kotsoka kubali nda harumwa ze ndrabo zila, wana wao kotsojo dubo ndziani. Azali atsu ndadji parse apvo waheshi. Sha leo wema na wanu wahenda, ndapvo kawadja waswalitiwa ni baadhwi ya makandida, wamba ukana ngwendao makandida. Ya wala ma avocat, waka uparwa ndo nda harumwa ze voti. E ngwaonda, o wana wanu, e makandida, pourquoi wandru wana wachililia? Pourquoi makandida wanu wafili handru bo zindru wadjina, wadiwaza, o wanazuwana wanu? Mama Azali nga wana mrongo endelee. Naam. Pvanu makandida wanu, kartsuwaelewa hata. Kartsuwaelewa, parce que mdjuwa nyontsi pia ke mana wana watsondzi yani ndanyi. Parce que wende harumwa voti, wamwimiliani, wadjuha, harumwa djuwa, na ndzaya, na nyora, wadja wamwimiliani, wadja wavoti, wanu kamuhibiwa, wanu ka ze voti zao kazidja kontewa. Wadjuha watsondjiani, wafikiri ka ngamdjo wasoutenir. E pvanu mdaza tandi, nyi wandru mwazaya, mrenge wana wanu mwasacrifier bahi, mdaza bahi, mwadhulumu bahi. Kamtsutsaha wavuka wawatowa. Hawo tribunal, pvanu we tribunal henye. Emiso hafu mwalapva, amini, ukaya kweli, kweli, ngamra wasina na Azali, sha kamsura Mnyezi Mungu. Kweli, kweli, ngamrongo wana wa udja shimedi mwende mwawayehe, prison ivudjawo. Mwatorture helo bahari wakawanile ze nvu zahawo, wakawanile liberté yahawo. Yaani maesha hindri, maesha tsuka uka Komori ka wi hari ngezi, hari anike wana. Inga mtsuka uhisa hindri mwa Komori. Mana si ngasi hunu ngatsuamba kana alhamdulillah ngakotse hunu ritimize maesha yatru. Enyi nyi mlo iho. Uko yo hata mrere he manda ngedjo urengwa, kamna uwa, kena umwasilini. E tarenda wo iyo, e torture djo ka ukaya ne, no, no, no. Ha? Inu affaire hindru ya. Izo ndizo ridjuzisa ye makati yanu, ndrongo no hama kapvatsi badi, hama ye mgangi, ulio bandani haye, mwanashe wa Ambari, tsidji Fatima Amba, tsidji Fatima Darweshi, tsidji Hadidja Darweshi, tsidji Ndori Darweshi, ani, no wagangi walio Beit Salam, hama ngwafanya uhazi, waka pvanu Azali haza pvandro, hamba kweli mgangi ugangi haramu, sheka mndru ngu amini, hama Azali banda ngu amini ugangi, hama waganga wanu wa resi swakana, kapvatsi hata janibu ndzima ilo badi. Tsi nde mafundi, tsi ndo wandru wa mila, tsi ndo wadzadze, tsi nde mamilitaire, tsi nde maraiya, tsi nde, ani, hama ze janibu piya zidja mtsoba, warende hadja wandru wana kodjo landziwa, ngwadjuma mazadje, e pvanu dje? Pvanu hatali, e pvanu wagangi, wagangi. Na rabia pvakufanya wagangi. E pvanu nyi mafundi mlo iho. Na kamtsudjuwa, ye Kur'ani ya usoma mvurize e mdru woyi, wandru wanu watsitsemuhe, e mazetwani yanu yatsitsemuhe, wandru wanu wadjuhe nwa waabuduwo. E pvanu mafundi mlo iho mrende, na mdjo misirini msome, na mkeso malahoni hanyu msome ze djuwa. Mwaone ntsi yo pvanu kwa tabiha, we ntsi ngedhulumishihawo. Ah, na mdjuhe bo mafundi nyi mwonao ka ye ntsi ngangamiyao, ye ntsi isereha, ye ntsi ngekuleo, mwaone ntsi yo, mwaone wana hanyu, mwadjuwa hanyu. Mdja mkawaruma yapvo ba ngamdjo hisa na nyontsi piya. Mtsoka ntsi yapvo opposition mdazi. Mkamtsusikini wanao, wadzadze hawo wafungwa. Kwatsusikini ya ulezi wahawo, wababa ndo hali kadhalika. Tsi ndo wananyao. Sha na mdru wafungwa modani, ye matso, wafungwa zihanyo, wafungwa. Na msome ze djuwa mbahe. Na msome mwombe Mungu. Na mrévolte bo wadzadze ba nyi nde mwakoza huzo wana wao, na mdjuhe. Mfanye manifestation, mtsilahe, na mtsoba ngamdjo pvo shindoni, hau muhima mdjini hanyu mshemeze, kana mtilo wana hatru. Ba wane wana wa révolte, ndapvo wadhulumu ze voti zahawo. Ha, inu affaire hindri, e pvanu kweli mgangi ngutsuko shinda, ngudjoka ushinda Kur'ani. Ye fubwa, ye urende, kamtsudjuwa za utowe mazetwani yanu. E pvanu ntsi yatru, basi, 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 ritiwa ko heleno. Itso ndo vumbulwa nayi, itso ndo oneha nayi, ye peuple yangamiye. Hata mawe wado zingarunzi yane wetsindzana. Wana waviolewa, waviolewa, wadi ngodo wavurizo hama zinyama. Kapvatsi urongowo, kudjaisha fundi yarongowa. Ah, sha we mwana ula, alhamdulillah, hadi zo ngwandzao yapvo basi. Zisa eka watru la perezo heze viol izo, waisa wafungulwa, parce que wasa watowe mapesa wawanika. Ah, yapvo tout va bien. Ye ntsi ngedhulumishiha wananyasi, na mdjuhe, mdjo misirini msome, na mdjuhe mondziani, mpaka mwende Moroni, na mketo midjini hanyu mshemeze, ngodo ngodo, na rangarilwa. Ah, ndziyo. Na nanyi maraisi makokadjani mwana wanu, na mdjuhe mwaone wana wanu, mwende mwawatowe prison iwo, ba wawatrulo prison iwo hasibabu ndanyi, mrentsi zindrabo. Mrentsi sura badele 26, na mwandise rantsi ndapvatsa. Marahaba mendji, mama Azali, ngaridjodja harumwa le suala la le 26 ilo, nane le suala la Mohamed Daoud par rapport à Kiki, ngaridjodja harumwa le suala lo siku ya maudu, ngarishukuriyao mama hatru, mama Azali, randzi ndayiho Bobini, pvo wadjipanga, e makati yanu ngaridjorenga e antenne ripvehe randzi ndayiho Nairobi, wananyasi wadjihundrao Kenya, pvo ntsi dju ya Nairobi, wandza warenge o mrongoo, ngaridjopvehe e antenne randzi ndayiho Nairobi. Ngaridjo udunga wananyasi ikao ndo wadjihundrao Nairobi. Mwananyasi uri para randzi ndayiho Nairobi, salam alaikum. Alaikum salam. Je, mwananya Badru. Baraza masihu. Salama, alhamdulillah. Ngauna mrongoo urandzi dahi ho Nairobi, pvwandza urenge mrongoo ngarushiyao. Bon, Nairobi. Ngazidja mifundisha juu ya ndaje. Endelea. À propos yahe intervention yahangu, sisi, e problème ulo nayo Komori kasina ma leader politique. Ngasina wandru watsahao hirisha ezi, sha kasina ma vrai leader politique. Parce que ndrongoo hama nda zinu zadjiri, ngamwendjezo mbapvi harumwa intervention yahe mwanamshe watru aka u intervenir apvasa, ngiyo dzantu yapvo. Katsuone sura yahe owaka udailiwa. Parce que apvo ya sisi, yahe population, sisi wa Komori, pia sha ngapvo wakantsongeza. Du coup, katsuone sura yahawo, wao harimwa ufanya mabundjilio harimwa misihiri, mais katsuona ye suite yahe mabundjilio yahawo, hata hapvaha. Zo nde zadjiri 2019, watsoka he namna iyo, bon, rishika kihuda, pvanu apvasa inu, rinkilwa rendez-vous ntsi fulani, pvanu, jusqu'à wakati ze ndrongoo zende hata zidja zihisa, hama kapvadja paro djiri ndrongoo tsena. Isho, iyo yaani intervention yangu ndiyo ya mwandzo nieleze ukana sisi Komori hatru katsina wandru ikao ngwaona ukweli wa siasa. À part yaho wandru wao, mndru ngono hama ndele mna wahamba, pvanu à part yaho wandru wa siasa. Sha hama, e maranya wao, hama raha kwadjaiva. Haukana pvanu kabla yahe mndru msiasa, sha yo udhulumi ho tsi nde mndru wa siasa. Hauka mndru wa siasa wo ngwandzo ezi, ngwandzo yavotiwa. Sha ye ranya waye udhulumishiwa. Hama ye ranya ngena jukumu mwindji, haukana ze ntsi zindji zenda usoni, hau zadjikomboa, wao tsi ndo wandru wa siasa, wao nde maranya, apvo nge pvwadja pvafanyilwa récupération politique. Sha ko utrende hadjidafi handani, hadjusa ledji, nde ranya. Komori hama tsi ndizo, ngizo kinyume, mwananyasi. Komori sisi, si wa haraha kuu. À vrai dire, si wa haraha kuu. Parce que Mkomori esha bunduki kado mbili ya basi, kuna mwana wa pareli tsena. Apvo nge ho kangundre wa, bon, wafanyisha geste ikao kedja paro fanyishiha, quand même, bon, mi ngamwambo bravo. Parce que soulèvement yafanyishiha, emba bititi yafanyishiha, ze ntsu ntshashi yafanyishiha, wafanyishiha ndrongoo ikao kadja paro ziona raha. Parce que owandru wakahenda mbio pvala, ce sont des jeunes de 28 ans, de 25 ans, ma diplômés, sha waelewa ukana, peut-être, pvala enge wandru wa siasa wakawa percé mbapvi harimwa ye situation ila pvala, amwambie mwanama Badrudini, idjo ke mfule yo. Yo nde mana rambao, hama, yo nde mana rambao kana hama pvwadjiri trahison. Yo nde mana rambao kana hama pvwadjiri trahison ya wandru wa siasa, hama zila wado hamba harumwa ze meeting zahao, hama watrahi population, sha kabla ya wandru wa siasa, sha hama population wao pvao kwadjaiva, kwadjaiva. Mwanama Badrudini, population na hamtsina huredje ukana sisi wa Komori sisi wa hara. Ngebidi Azali kana uruha pvala hasibabu wandru waenda mbio pare. Ça, c'est impossible. Mwono 2019, campagne yari haka hula, ndo kafikiri kana campagne yari ngudjo towa bunduki, campagne yari ngudjo wana, campagne, parce que wandru pia wakawarenge ye twamaya wa ihandzo wa campagne yazo. Mais à la dernière minute zadjiri nini? Yaani, Azali ho ruha pvala ketsubidi, ngebidi wo mzinga, hama ndeheli yalo na mizinga ha. Sha eka mahiyo, utiyabwe ho pareni, jamais, jamais. Habari izo, izo nde zikohandisa, mahiyo, izo nde zikohandisa, utiyabwe pareni, trouble, hauwa maraya, wenda mwendo waka militaire, pvala amba kana non, ça suffit, karotsi kwa djumo tso wandru zatru hata mndru mzima, na risacrifier mndru mzima, ende no rifu. Sha kutsona kapvasa inu, Azali tsuo, harumia le jeshi comme de papier toilette, apvaha inu ngudarenge mwana hahe, ya mnome chef d'état-major, ili yadje ado harumwa djomba wao. Ani. Ndo pvanu kandza nuhambie ukana sisi katsina jeshi Komori. Apvo eka ngalindao jeshi ya réclame usiku, hau yaonese utukivu usiku. Apvo na soda za rudwangalia, sha kapvatsi jeshi Komori. Katsina jeshi. Sha wadjau, Azali tsena, à part ya ukana kapvatsi jeshi. Hapare ukana kapvatsi jeshi sha hama hadunge ma officier wa Ndzuwani, nguwarendo tsi hindru ndo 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 ndo, makati yanu haukana, rika zamba juzi akaranga kudjoka ndiso ka arrestation za ma officier wa Ndzuwani, haisa arrêté wa lieutenant Clébière wa Ndzuwani, harumwa omdji wa Domoni, takfini yapvo, ngudjotolwa harumwa dhwamana zahe yapvo, aharaka, eka ndo andza heze djau, yapve honyofu, na ma officier wendji wasa, waliyo, she makati yanu, mndru ngono hama owana wa Komori, wasacrifielwa, ikao, Azali harumia le jeshi, harumia ma officier comme des torchons, hau comme des papier toilette, maudu ngudarenga nike mwanahe, ebe wandru wanu ndizo ngo masumi maudu, wende wanyesewa, ni Lukumani, ikao ridjoka na shaka wanditsa, ye problème ya takfini, ndapvo ya ukana kadjaka ukubali madzimadzi ya Lukumani, owalo yapvo, ngwakubali onde mindru ntsini, wandru wadohomba Lukumani ye maharo, ngwakubali oze 10 000 za Lukumani waka wanika, au nge lazimu waonese ukana, non, nous sommes d'armée, sommes des officiers patriotes. Ah, enge tsi ilo adjo djonesa, shaula hatru yo kapvatsi tabu, apvo Samina Twana. Enge tsi zindru adji ushanzo nako, parce que voilà, dès le début, tu as marqué katsina jeshi Komori. Ah, enge tsi zindru adji, wadjo djonesa, ngapvo wadjo démissionner, wadjo amba, non, c'est pas la peine. Shaula hatru, kapvatsi hata problème, ndeni ndo narendele. Endelea, voilà. Mwananyasi. Malgré ntsi ndizo nandzo nambe ukana, amtsongo unika exemple, mwanama Badrudine. Ngodjo elewa dje leo, ngodjo elewa dje leo, mndru hama Kiki, yakapvo juzi, ngamwesheleze élections za 2019, ngapvo wandru wakawa, harumwa ze accords zaka zafanyiwa ne ma candidats, ne sirikali wakawa elewana ukana, e ma censeurs, wadjo, ngwa permettre wao, wandjie, ne ze téléphones zahawo, dès que les résultats ziwaziwa, watire ma photos ze PV, sha à la dernière minute, kapvatsi mndru akabulwa yandjie harumwa bureau de vote na téléphone. Ntsuka ngwesheleyo. Leo ngwelewa ukana ze vote zipviri nayi. Comment ngodjo elewa dje un vrai patriote au politicien wa kweli ngodjo elewa dje? Marahaba mendji mwananyasi, wadjitamka harumwa mpango wahatru wa leo inu, mpango ikao rika riwashiha harumwa nukutwa ntsashi ndrondrondro, nde nukutwa ikao ndo yahusu hulawana na papier toilette ikao Azali Assoumani haisa hairumia makati yanu, Colonel Takfin haisa harumilwa comme un papier toilette, na yenge lazimu awonge ndingo ya à la faveur, en faveur de Lukman Azali Assoumani. Wana wa Komori ikao ndo wakao arrêtéwa, hau rambe ndo arrêtéwa, hauwania ze haki zahao harumwa ze voti za uraisi zapvira, wasacrifielwa no wandru wa siasa, nana ye maranya wa Komori, wakane makati yanu, wahisa wahezi wa honyofu, makati yanu rizambao pvenu. Djapvo ko des conseillers militaires français à la commande de la gendarmerie nationale. Ngaridjo renga téléphone ya mwananyasi tso ikao haripara, ili pvahe rimnike omrongoo yadjitamke. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Ahmad Ibrahim Razada, yo Poitiers, ngauna mrongoo harumwa mpango watru wa leo, ngauna mrongoo Ahmad Ibrahim. Ngaze mada sha ntsu idjubiya pvasa. Ngaridjo undjia pvayo upande wahe Azali ne majeshi, yo ndio mbapvi. Eze mada zatru ro pvanu ngasina mada ndzima yatiyambawa, harumwa mna nukutwa mtiti, imbawa ya mwando, wana wa Komori, ikao ndo wakaya harumwa ze manifestation zahe, yeze voti zapvira juzi, wahukumulwa usiku wa leo inu, waheziwa harumwa emabehewa ya kijeshi, ikao, ani, wararia, esharia shirarilwa haukana mnde, raha kapvatsi camp, kapvatsi prison, ba ishenge wahao prison nyumeni, sha kaitsi prison, ya ukana ilahiki, Itsundzu, kapvatsi prison, Kandani, kapvatsi prison, nana wadjau, hontsini mwe sata militaire, kapvatsi prison, harumwa omsihiri wa gendarmerie, kapvatsi prison, sho wandru wao, wapvehwa iho pia. Yapvo, ngaridjuzisao, eba pvanu wanu wasacrifielwa ne ma leader politique ikao ndo wakauka ajali. Ma leader wa opposition, ndo wakautsongeza wana wanu arrêtéwa, haukana, enge wakao, kwadjaka wakubali nda harumwa ze ndrabo zinu, wana wanu kwadjadjo dubunzi, wanu mengo waniao ze haki zahao. Sha ngarionao ukana mwezi na ntsihu baanda wanu wanu arrêtéwa, hama ils sont livrés eux-mêmes. Sha wadjau, Colonel Takfin, haisa utiliséwa en tant que papier toilette ni Colonel Azali Assoumani, E makati yanu aisa ngu chassé wa ukana Azali Assoumani, aisa ngu chassé Takfin pour le bien de son fils, nana ye veille yahe investiture ya colonel Azali Assoumani, nge paso apvo nge Lukman wa Azali ya porter serment en tant que général, chef d'état-major, hau remplacer Issoufou Djihad. O wana wa Komoro wamba wasoma. E ma militaire wa Komoro wamba wasoma. Eba pvanu, ani, mndru katsuelewa, hama pvanu, kweli, mgangi haramu, sha hama ngu fayi colonel Azali Assoumani no wandru wahe. Eba pvanu, kapvatsi hata janibu ndzima raodji. Eba pvanu mana sisi, rishinda ribabu hata pvasa inu. Ndapvo kakaridjwana, ye, ile kodjo landziwa, lanosiwa ye Mkomori ya Saiduku, mwananyasi Ahmed. Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wa Komori marahaba. Ndo ukaya, pvanu, kama karitswa kartsi pvanu, rilemwa, karidjalemwa ho babuha. Sha, vraiment, ni uri tsongo zare babuha, Mungu tsawe handja mshanani hadjibalilia, no mndru yatsi mrongowe. Zabani ndrini ngamwandiso he namna inu, nambe ukaya, ani, eka mndru ndo tsaha mndru yangalie mndru rirumu. Ani, mndru ngu tsawo yasihega mndrwani, yamizwani vwayi, no atsi mwishiya ho hamwangalia. Hamndjelezo. Haukaya, mwanadamu utsudjuwa izo arendao. Mwanadamu utsugise hazi. Mwanadamu utsudjuwa urongowa. Ani, ndrongo zingi za mbare. Ani, yadjiti harumwa wo widzi unu, atsodjoka ushinda uconvaincre mba mndru, tsoka wonsa uka mndru kana lugha nge yadjo djadja fe, convaincre mndru, halafu ritsodji, ani, hakika pvandre rengwa ni masera. Wakomori rizamba pvanu kapvo karipvirwa pvanu apvo ripvirwa, pvandre rengwa ni masera no wafanya bêtise. Pvanu rirengwa ni masera. Haukaya ye mzingamani foyi. Ye mzingamani foyi hakatsudjuwa hala ndahu, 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 ndahu. Halafu e problème, ndapvala haho, eba wa nkweli wandru waliho wanuswa kodjo. Pourquoi hama mndru katsuelewa, engwa rambwe mndru rirumo, eze mbeha, yende zitrendwa, yende ze suraya, yendo mdjibaliyo, yendo mrongoo, yendo, ani, kamlamuha, ye mrambwao ze ngozi, ye mndru rirumo, hawayi, jimla pia, ho ukamilifu wahe, rizingamanya, halafu ntsi isi higa mndrwani, Gabriel Dase, wambwa ndraha nao, halafu yapvo, eka Takfini, ngwandisa hale, babuha, bo, haka uzima madji na mwe, haka uzima mndro, hadja hadungwa, harengwa he hantswa yapvo, afikiri pvala ila ndjizi, wandzoni ri warongoza wamba kamzoe kamumwandzani hata kwatsukiri waelewa, eka yena huruma ngudjo zonesa ze ntsu zinu, sha udjo, ya ladhimu, kauladhimu kweke Lukman kauladhimu ya waswili kandani, enge yena ufahamu. Donc, wapvo karazilindao. Donc, mndru katsuelewa lijeshi la Ndzuwani, lo nde lijeshi, wo ndo wanadamu waha majeshi wendji, Komori, halafu mndru katsuelewa, eza bande, kwa, mndru katsuparona, kaya parona mba réaction. Hani, wapvehongwa Komori ngwa Ngazidja. Kwatsushindo exploiter mba ndrongo wafurahisha wananya wa Ndzuwani. Apvo ngapvo kangwa dingo usashiwa hama madzena mna yo. Apvo yo de namna wakubali. Hauka o hamba watsaha mapesa. Sha ngwadjo nkiwa, sha ngwadjo parwa na aibu pia. Wala ngwadjo kiriwa nusu wa, wala weze roho raha wedjaka waya parisa waya rumia. Donc, apvo ngapvo, mndru kanoshinda tambu, mndru tso dudu hamo, pvo mramba ze ndrongo, sha de namna iyo rizoweya uka, yo nde ntsi yahatru ngari babu hao, rangali kartsudjo na mndru yerelewe, donc, sha hakika, kamwe tsamra ngadi ye régime irirumao, ne hawa jimla, halafu tsiyo, hapasua le jeshi, aho kadja lipasua, ha corrompre le jeshi lontsi pia pvalo lilo lema, kwatsuambo uka yo nde ntsi yahao, uka pvunge minyi wao, maudu ngaritsudjoka ukena mna ina tandini, ye pvanu karidjazaya, ye pvanu ngaritsikubakisha ribakisha msedelo unu, hasabu enero, na rudjo dja pvanu ngudjo rinkazo, ani hakika wandru katsuelewa, e hawa indri ndile jeshi la Komori, ifikiriu, na hau ndrongo indri lo nilo, wadziha, watsotsaha waonese wanantsi. Upande wahe, wananyasi warengwa Mwenyezi Mungu djo wahafadhwi, nono ema, wao kwadja wa, arjusubuti rambe kwa wao kwadja warelesa. Amma hu, yo nde hili relewao, sha ngwaona zahazi zahao ngwafanyao, sha hakika kamwe ndo tsaha djuwe, arambuwe, sha tsongeza wananyasi wafungwa, aya ndrongo tso ndrongo za batani, ndrongo za ukaya bwanda balaka, aya mtsongila wanu. Ah, ndo kinyume, au contraire, wao ndo waka ulazimu ike, wake swafu awali, haukana pvanu, enge ze vote zinu kwataka waenda, wananu kwatatu zingarwa, ngwaona zahazi ngwazifanyao, mana ngo malibre pvondze. Ngwana zazi zazo ngwafanyao, riwono ya ukana, Kiki hende mbio halibéré o wandru wahahe, wahe parti Orange, wala wende mbio watolwa, ani, ye ma leader, gouverneur Musa Ibrahim hatolwa. Haina mndru yakarengwa, kisi, ani, e wanu wazingarwa mwe manifestation. Yapvo bahi mwezi na ntsu 10, e wandru wana wanu ngwaenshio dje, eze famille zahao nguzo accompagner, e pvanu dje, ani, ngapvo responsabilité quand même. Karina djona mbo ukana ngwandao ne zazi zahao, nge wanu, mwananyasi. Mwenyezi Mungu adjaanlie ka Kiki zo amba ngombo za kweli, holiho tsaha amba shinda adunge maprisonniers wahe wafungulwa, wabakisha wotsi wahe. Rika ufikiri wa mpya wa washa, ngaridjo zirangwa hosoni ho, aunge Mwenyezi Mungu adjaanlie ka utsi mpango ulo magohoni, riwalwa, rirenge, rifanywa hama ntibe, ripvishwa pvadzima, ripvahulwa pvadzima, wadjoka hula, wadjoka wendji, au Mwenyezi Mungu adjaanlie ke hawa kedja badili namna yo, amwe ngalindo Kiki ne ze résultats zahe, e Mwenyezi Mungu adjaanlie ke Komori kena huka umre magungu, e mana e namna adjibalia, aramba amkini, angwe Mwenyezi Mungu adjaanlie ke kapvatsi ndrongoo za tsatsa magohoni, ngarishelao yapvo rehentsi, ido ishilia, e namna hayo hedi Kiki ya roha, rambwa uka handjani mwaze ntsi ngurongoo, angwe bo, yo kiri, mdru habaye matso na pvala bua, au kiri mdru habua na pvala baya, angwe, ngarilindao ye fin ya Kiki, ne hawa ne Wakomori, namna ikao ndo ya adjipvehao no djiredjeza, angwe, si, ngariremo kotsi horohoni, sha la karidjale makotsi, o gimdi fu ngarilindao ye fin ya Kiki, ne hawa heli ya roha, namna adjo ya. Adjo kaoja. Apvo nge apvo, wo ndo mpango wa, yo nde namna ndjo shinda ndjeleze, sha wananyasi hakika, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya wananyasi walo harumwa ye mabehewa wa Mwenyezi Mungu yawauni, o wananyasi wamba wo majeshi, wakubali wapvae nguo ya ujeshi, wakubali uka pvanu ngari hadalwao ri wo wananyasi, rifanya ndrongoo tsuka tsina ta mradi, ani ribadile hawa, ndrongoo karidja prozo na tamba pvahanu, ho mdjibali wahe raisi, ho mrongoo wahe raisi, ho mwendo wahe raisi, hapvo tsuka ushinda convaincre mndru ya mamba, yatso mamba kama ntsi hibi, ya mwandzo nisaidie djau, sha hata pvo yarongowa mndru ngutsona ndrongoo za mafelo, kama mndru, hama putu wa mndru ala putu limwa wao miomoni. Nde heli yarongowa, ngo mzinga manyifuo, arikei hwado dize gata gata ba, vraiment lemezi. Marahaba mendji, marahaba mendji, mwananyasi, wadjitamka harumwa mpango wahatru, yapvo kasa, roswila harumwa wakati ya mada unu, mze mrazi hadzina na mbaba, Amirdine, zandzi daiho, Aubervilliers, rimwambia na ukana, uliho haisa hari yeze mbuli pvondze, na ye mfumbili yo ushao, ngaridjo uhoha ye masambusa, ye makati ndanu ayo ngaridjo préparer. Ye masambusa randzi daiho Aubervilliers yapvo, ye makati yanu si muumini ngaridjo profiter yapvo, rende ralwa na masambusa. Sha narudunge ze publicité za mze mrazi na madamu mze mrazi, randzi daiho Aubervilliers. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, Docteur Abdou Salami Abdou, yeka rwaswili pvanu, yurehemu wandzaya, bila shaka, Mwenyezi Mungu yawarehemu, yawaghufirilie, yawanike makazi mema ya akhira, mahala nikao ndo walio, djapvo ko, ye mwananyasi Sheikh Damiri, ikao raruka pvanu ndasi naye, sihumtsashia maghfira, Mwenyezi Mungu yamrehemu, yamghufirilie, yamnike makazi mema ya akhira, wa pvahanu ikao ndo yalio biidhnillahi taala alkarim. Ye mwananyasi almarhum, martir wa mwando wahe ntsi yahatru, Muslim ben Muslim, sihumrehemu bila shaka, Mwenyezi Mungu yamrehemu, yamghufirilie, yamnike makazi mema ya akhira biidhnillahi taala alkarim. Yapvo Madame Ségolène, ha dzina la Dame de Fer, randzi ndayiho Villeneuve Saint-Georges, djapvo ko ye mze mrwazi, ha dzina la mbaba Amirdine, udjoka uka maudu biidhnillahi taala alkarim, na mge handza, mbaba Hakim, nana Madame mze mrwazi, mama Hakim maudu, nana wadjau, mi bushiriya wadjau, mamangu, mama Swalha, ikao ulio kokwa Salma, nde itswa daho, hapvo ra amrishiwa, yadjikubaliya parwa kokwa Zakaria, hapvo yaukana, si mbapvi mpeza marumbo, si kartsi wa ulatsa biidhnillahi taala alkarim. Randzi ndayiho Aubervilliers, nana mbaya Zakaria, mama Zakaria, nana mama Salma, randzi ndayiho Aubervilliers wontsi pia. Sha wadjau wadjihundrao harumwa ye mitrambo, randzi ndayiho Mulhouse, djapvo ko wadjihundrao randzi ndayiho Marseille, mwanashe wangu Zaidou, nana ye mwanashe wangu Nabihuddin Mahmoud, randzi ndayiho Rennes, wadjihundrao randzi ndayiho Toulouse, wadjau walona ye mitrambo, harumwa le siwa la Djumbe Fatima, randzi ndayiho Mwali, wadjihundrao harumwa le siwa la Ndzuwani, Mtsamdu na Kana Makazi, harumwa mdji, umra wa Shitsangani, Misiri, mdji hari Hombo, nana Dinde hari, nana mwanamshe wangu, Madame Dalaf, ikao ngudjihundrao harumwa le siwa la Maore makati yanu, Mwenyezi Mungu ngudjo mwaswilisha biidhnillahi taala alkarim. Sha wadjihundrao harumwa le siwa